Bizler üyde bir şeyden haberimiz yoq edi. Üyde yata edik, yaşay edik. Ondan soñ bizge tañda keldiler soldatlar, eki dane soldat, bir dane ofitser, serjant. Davay, vstavayte vse, odevaytes, bundan sizni quvıp çıqaracaqlar. Qayda ekenin bilmeymiz, vıhodite na ulicu, dedi. Beş daqqa vaqıt berdi odevatsya etmege. Bir şey alalmadıq, sırf prosto tak odetı çıqtıq üyden. Köyniñ içinde bir yerge topladılar bütün halqnıñ qorantasını, şu yerde yaşağanlarnı. Keldi balaban maşinalar, alıp kettiler vokzalğa. Vokzal Simferopol, Yevpatoriyağa. Anda vokzalda eşelonlar, poyezdlar toqtap tura, beklep halqlarnı. Tovarnıy vagonlar suvğa qapadılar, şıtlap, şıtlap toturalar, asıl oturmağa yer yoq, tolko stoya stoiş. Alıp kettiler, qapısını yaptılar, i ketti poyezd Yevpatoriyadan Simferopolge. Simferopolde türmede vstreçat etip attılar, nemseler köpeklernen, neme ovşarkalarnen bizni alıp kettiler, türmege qapadılar, er kesni. Türmede de oturmağa yer yoq, tolko Çoñqayıp turasıñ, otursañ, oturıp olasıñ, ayağıñnı uzatıp yatmağa yer yoq, adam şunday köp edi. Soñ türmeden ayırttılar, anda Kartofельный gorodokqa kettik. Ondan soñ bizni epimizni üstünde Sovet keldi, alıp ketti köyge, bizge tüştik başqa bir yerge, Özbekistanğa. Anda Özbekistanda bizni yahşı prinimat etti, biz tüşken yerde. Bizge Leningraddan zavodlar evakuirovать etkenler, kak raz Çelçikke, biz tüşken yerge. Anda bizni prinimat etti direktorı zavod Kaşkoyev. Tri dnâ otdihayte, vse vıydete na rabotu na zavod dedi. Bizge bizlerni baraklarğa yerleştirdiler, koyka berdiler, bir odyal, matras, barakta oturdıq. İşke otdihat ettik, işlemesin kettik. Zavodqa kelip alıp kettiler. Men şu zavodqa kirdim, şu vaqıttan yaş bala bolıp endi şundan da uvolâtsa etip pensiyağa çıqıp, tamam mında qaytıp keldik. A siz qaç yaşında ediñiz? Umal degende Özbekistandan çıqqanda? Yoq. O yağa sürgüni nemse vaqtında edi, onlarda men qırqqaçta kettik biz de, 25 balası edi meni. O vaqıtta şunday edi. A vatanğa qaytıp keldiñiz? Mında vatanğa 91-nci yılı keldik. Özümizniñ şahsımızğa samolötnen Simferopolge, Simferopolden soñ mında Kamenkağa yerleştik. Sağ oluñ.